I will take care of Tonto Dike's son like my own biological son. If I was given the opportunity, I will treat Tonto Dike's son, King Andre, like my own biological son, Rosie Murrell. Hello, everyone. Welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Guys, if this is your first time of coming across my video or my channel, you are highly welcome. And if you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button. And don't forget also to click on the post notification bell so that whenever I upload a new update, you will be notified. Hey. Nollywood actress Rosie Murrell has stated that if given the opportunity, she would treat her stepson, King Andre, as her biological son. Recall that Rosie's husband, Olakunle Churchill, has a son with his former wife, popular Nollywood actress Tonto Dike. However, during an Instagram question and answer session, a follower asked Rosie if she would treat Tonto Dike's son with her husband, Churchill, like her biological child, and she responded, if given the opportunity, absolutely. In the other news, controversial actress Tonto Dike, in an interview with Dele Momodu, says she has finally forgiven her ex-husband Olakunle Churchill for the sake of their child, King Andre. According to her, she has come to realize that forgiveness is not about the next person, but about oneself. When asked about her attitude to forgiveness and vindictiveness, she said, "As of today, there is nobody I hold a grudge on, but there are people who have forgiven, but I will never have a relationship with again." Asked if she has forgiven her son's father, she responded, "Oh yes, especially him. I forgive him and wish him the best for my son's sake. I do. Why not?" Hey, wahala. So my people, the matter here be say, you know say for Instagram, e get this session and answer question, you know, section where maybe Instagram page owner go just tap on it. Fans go dey ask question. Even if you be fan, you no be fan, you can just go there, drop your question, and they go dey answer you. That is the owner of the page wey tap that option go dey answer the question. So Rosie Murrell, she come go tap that section. So people come dey pour question in. The questions are much, but I go only answer the ones wey concern Tonto Dike because people ask plenty question and she respond. So this one wey I read so na part of the question wey fan ask. So Rosie Murrell say if they get the opportunity, say she go take care of Tonto Dike's son like her own biological son. Rosie Murrell, for your information, that kind of opportunity can never come to you. Because Tonto, as you see Tonto, she ready to buy herself because of that pikin. She no dey use that her son take dey play at all. Before Tonto Dike's son go reach your hand, say you go turn to person wey go dey take care of that Tonto son. Na im be say maybe Tonto Dike don kpai. And as you see Tonto so, no be person wey be say go even kpai now sef, because the way she dey take care of herself, Tonto cannot kpai now. Even if Tonto kpai, as we dey talk sef, before she go say make e breathe the last breath, Tonto go arrange for who go take care of the pikin. You understand? Because even that time when Tonto and, how do they call this guy? This our lie lie guy, Kpokpogri. When that time when that voice note, when e come out, when everybody dey listen to, wey Tonto just dey there dey cry, you know, when dey beg Kpokpogri, make Kpokpogri forgive am. That time wey Tonto come dey say she wan go delete himself, you understand? E come dey even dey beg Kpokpogri, make Kpokpogri help am take care of him pikin. Say make e no let that pikin, touch Chochi hand. If Chochi even come, make e do everything possible to make sure say that pikin no enter Chochi hand. For you to know how Tonto no dey play with, that is, Tonto no go let that pikin cross Chochi gate the way I dey see am. Even if lawyer come, dem no go fit give the pikin to Chochi. Why? Because Tonto get him own money. The mother wey dem go fit carry pikin take comot for him go give, say make the papa take care of, na mother wey no fit take care of the pikin. When you see that King Andre, you see am like person wey dem no dey take care of. So there is no way that opportunity go come your hand, number one, Rosie. So if you and Chochi dey plan am say una want to do go carry that pikin comot for Tonto hand, una catch ground miss. You know you dey catch fly miss. Just take now dey think another thing, because the way Tonto take dey vex for this Rosie Murray, because Tonto believe say na Rosie na im make him and Chochi marriage take hit rock. Even fans sef dey talk am for the comment and answer question. When fans ask, they still ask am that word, say, "Why you collect Chochi from Tonto?" He say he no collect Chochi from Tonto. He say because he meet Chochi single. Okay, you dey call Chochi your own brother. You are like a brother, you are like a brother. How come now this person wey you dey call say like a brother now, na two don dey marry? Na so e dey answer all the question. In short, let me just take some of the question before the video too long. So the first one say, "We got you. Hope you will never let Chochi down. You are God sent." So he say, "Letting him down is like letting myself down. I got him. He is my big baby, and regardless of what your baby does to you, all you can do is continue to show her more love and care. I'ma take care of this one. The aim is to keep him happy. If he's happy, I am happy." So another person come ask, he say, "Why did you marry your brother? Just asking." She come reply, she say, "'Cause I love him and he makes me happy." Hey, my people, I no know how some people dey feel for this kind thing wey dem dey do. You go take somebody property with your two korokoro eye. You go sleep, you go come wake happily. He say he marry Chochi because Chochi make her happy. So the question e many. So as I just did, that is, una fit just dey read the question for una sef. But wetin I wan talk be say, e get one question wey one person ask here. E say you, if maybe the marriage scatter today, you go come out come let people know say marriage don scatter. E say marriage no go ever fit scatter. So this kind person now be say even if maybe she dey face through, she dey pass through wetin she no suppose to dey pass through there, she go do everything possible to make sure say she remain there. That is how many people wey collect people husband, na so dem take dey live. We dey see them, dem go come dey there dey bear, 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 bear. Wey the thing don reach them for throat, wey that is, wey dem no fit again, wey be say remain small for their head go take burst. Na im dem go come cry out. But this one, I'm not sure say she go ever come out say things no dey go well, because the laugh wey dem go laugh am, she no go fit bear am. Maybe she go say she want to kpai herself. Na so e dey happen for this kind person. But according to wetin she dey talk, e say e meet Chochi single. Me, I no fit wish them bad o. I wish them well. Make e, but this girl wey you see so, wey dey run follow Chochi, dey do so. He and Tonto dey be wey dem dey call five and six. Five and six. That time when she dey come Tonto house, na so e dey say, "Me and Chochi, we are brothers." He say, "He's like a brother to me. He's my brother. Na my brother, my brother." Na he dey call Chochi. Tonto say na because of this very girl, na make him and Chochi no dey again. You understand? But this girl now dey say no, he meet Chochi single. But Tonto and Chochi just separate. E no reach before you close eye open am, this girl and Chochi don dey move. Even that time when Tonto and Chochi dey, Tonto cry out one time, say he believe say this girl, he and Chochi get something. This girl deny am, say nothing like that. He say because the way he take dey see the both of them, he say e no dey, that is, her mind no tell her say nothing dey happen between the both of them. He say something dey happen, but this girl deny. But wetin we see now so, he and Shoshi don marry, dem two dey as e dey jump up and down. I wish them well, but if really say she use everything possible, both her body, everything, take find Shoshi, make Shoshi and Tonto get problem so that e go fit carry Shoshi. Karma, na me they call karma. They say what goes around comes around. Everybody for this life, sin wey you commit, you must pay for am, no matter how you dodge reach. And e get plenty people wey dey pay for their sin, wey dey ask for God for forgiveness, but there is no way, you must pay for the sin wey you commit. Na im be the thing wey dey inside so. So guys, thanks for watching. Let's know what you think about this video. I'll see you on my next one. Bye bye.